Croeso i Gwersyll yr Urdd Caerdydd. Dewch i fewn. Dyma Gwersyll yr Urdd Caerdydd. Da ni yma yn ganol Canolfan Mileniwm. A beth sydd gennym ni yma ydy lle i 150 o bobl i aros. So mae yna wlau yma, mae gennym ni le i bawb fynd i fwyta, mae gennym ni stafell dosbarth, neuadd, lle mae bobl yn gallu cael disgws, canu neu rhywbeth felly. Lle mae'n lle cyffrous, ond mae hefyd yn gyfle i 150 o bobl aros yn un o adeiladau mwyaf enwog Cymru. Dyma ni yn Gwersyll yr Urdd yma yng Nghanolfan Mileniwm. Mae'r urdd yn fudiad ieuenctid mwyaf Cymru, mwyaf Ewrop, a mae'n rhoi cyfle i bobl wneud bob bath o bethau. Mae Glan Llyn y Llangrannog, wrth gwrs, wedi bod yn wersylloedd enwog yn yr urdd dros y blynyddoedd, ond dyma gwersyll mwyaf newydd yr urdd, cyntaf agor mewn 100 mlynedd, a mae'n gyfle i bobl ddod i'r ddinas a profi danteithion Caerdydd ac hefyd rhan o Canolfan Mileniwm Cymru, wrth gwrs. Iawn, a dyma ni yn y ffreitur, so mae pawb sy'n aros yma yn cael ei bwyd yma hefyd. Fel arfer, mae yna brecwast i coginio, mae yna swper i coginio, a mae'r grwpiau fel arfer yn cael brechdanau, pecyn bwyd i ginio, gan fod nhw'n aml allan o'r ganolfan yn rhywbeth arall. Yma yn yr adeilad, mae yna ddigon o ystafelloedd, so mae grwpiau'n gallu dod yma, grwpiau ysgol, corau, neu fel sydd gennym ni ar y funud, cerddorfeydd. Dyma fi tu allan i neuadd yr urdd. Mae hwn yn le gwych ar gyfer ymarfer, mae yna goren ddod yma, da ni'n cael grwpiau drama, grwpiau dawnsio, mae'r llawr wedi wneud yn arbennig ar gyfer dawnsio, ac hefyd wrth gwrs cerddorfeydd fel sydd gennym ni ar y funud. Ac yn y nos wrth gwrs, dyma lle mae'r disgo. A dyma ni yn y stafelloedd gwely. Mae yna 29 stafell, mae yna 153 gwely yma, a dyma lle fwyaf pwysig i'r bobl ifanc sy'n aros. Dim angen sach y cysgu fel yr hen ddyddiau, mae yna quilts yn bob stafell, mae bob stafell yn on suite, ond maen nhw'n dal i gael chydig o midnight feast pob rhywun a hyn. Hwyl fawr am y tro, a dewch i weld ni yng Gwersyll yr Urdd Caerdydd cyn bo hir.